Kalau kamu suka sains, kamu harus dengar ini. Seorang profesor Harvard berpikir ada kapal alien yang mengunjungi tata surya kita. Kedengarannya gila, tunggu sampai kamu dengar detailnya. Pada Juli 2025, para astronom melihat sesuatu yang luar biasa, sebuah objek bernama TE Atlas, terbang melintasi tata surya kita. Tapi ini dia yang menarik. Profesor Avi Loeb dari Harvard mengatakan, itu bukan hanya batu luar angkasa biasa. Dia percaya itu mungkin sebenarnya pesawat luar angkasa alien, yang ditenagai oleh energi nuklir. Kenapa? Cahaya itu datang dari depan objek, bukan dari belakang seperti komet. Objek ini juga bergerak dengan cara yang sangat langka, hampir seolah-olah dikendalikan. Bahkan teleskop Hubble NASA berhasil mengambil gambarnya. Kainan ini. Apakah ini bukti kita sedang diawasi, atau hanya kebetulan kosmik? Ikuti untuk misteri sains lainnya.